Nama ana Husein Ratibaka. Ana di sini dagang minyak wangi. Minyak bau. Minyak wangi. Ana jual minyak bau. Nyanyi Pak ya? Iya, nyanyi. Dari kelompok pengamen jalanan ya, KPJ. Bukan. Apa, Pak? Saya KPPLJR. Panjang amat. Iya, kelompok pengamen pengganggu lalu lintas jalan raya. Ya udah nyanyi dong, Pak. Yang Tapi sedih. saya nyanyi biasanya Apa? Apaan? Nah, kenapa? Saya mau nyanyi. Iya. Nyanyinya jangan bisik-bisik. Nyanyinya Yang bayar siapa? Ah, Yang bayar? Saya yang bayar. Nah, situ aja khusus yang denger, yang lain nggak bayar nggak boleh. Udah deh, biar kalau saya aja, Pak. Ini nyanyinya perhitungan nih. Bukan masalah perhitungan. Kita nyanyi yang bayar situ. Iya. Khusus untuk situ, yang lain nggak bayar ya rugi saya dong, tekor. Ya nggak bisa Nggak bisa dong. begitu. Biarin aja nyanyi mah kencang. Lagian saya maluan orangnya. Malu. Nyanyi kencang-kencang malu. Kenapa? Ya, malu aja. Rubuh, rubuh, rubuh. Masa halte rubuh sih lah? Rubuh. Orang pikiran bapak belas lu. Ini kan halte. Itu ngelihat gak halte bis tuh, tuh, tuh gambarnya. Nah itu, ya kan? Wih, PPD lewat. Penuh. Orang penuh, terkondekturnya teriak 00. Dia mukanya pantes sih pengamen deh. Saya pernah ngamen di bis sekali pengalaman. Iya. Ya saya kan Pak maluan orangnya Ah, ya. benar. Ngamen bisnya penuh. Saya masuk. Ah. Saya pakai kacamata hitam tapi merem. Ah, Malu dong. Oh merem gitu. Iya, apalagi ada anak SMA. Iya. Kenapa? Cakep-cakep dong. Kayak saya ya. Dia kayak dia. Iya kayak itu. Saya langsung maaf, selamat sore Pak Supir. Matanya merem tuh ya. Hah? Merem pakai kacamata hitam takut sih, Iya, malu. Pak supir dan kondektur. Malah kebalik sini supirnya. Pak supir dan kondektur. Saya pengamen bis. Iya. Akan menyanyikan beberapa buah lagu, semoga tidak mengganggu ketenangan Iya. dan semoga menghibur. Saya nyanyi gondrong, merem terus. Merem terus. Malu. Iya asik bener. Lama kali lama saya nyanyi sampai 4 lagu. Empat lagu. Weh bagus juga. 4 lagu dicolek sama kondektur. Mas, udah dah nyanyinya udah, orang sudah sampai full nih katanya. Turun. Udah sampai terminal. Kelewatan ya. Iya, begitu saya melek, oh, penumpangnya udah pada turun semua. Saya tagih sama kondektur dong. Ya itu jangan, ini tagihnya ke penumpang. Enggak dong, kondektur sama supir dong. Harusnya tagihnya ke penumpang. Ya, saya kan nyanyi sama didengerin doang sama supir sama kondektur. Iya. Nah, itu kan saya ibarat kaset daripada nggak kaset yang mana kasetnya. Iya nggak? Jadi Ini nyanyi enggak nih? Iya nyanyi. Ngajakin ngobrol malah 5.000, Pak. Ini kamu yang zombie, bisa nggak? Zombie. Enggak, Ya. lagu Ancen Melody. Ancen Ya, Melody. boleh. Benar sih. Romantis. Loh, kok gitu sih? Yang nyaring ya, Bang? Emang kerupuk nyaring? Kencang. Wes, wes. Oh, my love. Wes, senang. Belum. Lu udah nangis. Aku sedih juga. Situ lagi bikin ini dong, apa? Oh, Kendi. Kendi situ kendinya sini. Ada juga itu model dulu gitu, bener. Wes. Oh, sedap. My darling, Oh, takut ada orang. I found your touch. Kenapa sih? Ini kan nyanyi berdua. Iya. Kenapa sih? Yang denger ntar bayar juga. Oh, And time goes by. Bagus. So lonely. Berangkat. Time itu somat. Zulkifli. Nyanyinya gimana sih? And time can do, and time Yeah, can can do do. somat. Ah, iya. Zulkifli. Sadeli. Satu keluarga dibawain. So much. Somat, Somat. So much. somat, Yang makanan itu ya? somai itu. Setan nih. Itu siapa yang datang itu? Lah, tuh. Wah, Mana? itu tuh. Lah, Duh. lah. Mas, hati-hati, Mas. Siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana Husain. Oh, Husain Ratibaka. Siapa Pak namanya Pak? Hah? Siapa namanya Pak? Nama ana Husain Ratibaka. Ana di sini dagang minyak wangi. Minyak bau. Ana jual minyak bau. Wangi apa? Wangi. Bau. Harum. Bau juga kan? Bau, ya. Sama, ana jual minyak bau. Ini kalau beli satu dapat, beli lima. Ah, ana ya seperti perdagangan lainnya. Oh, perdagangan lain. Kita supaya peminat banyak. Iya. Ente beli parfum 5, Ya. dapat kaset 1. Ente beli kaset 1, dapat parfum 5. Yang benar. Mas, Pak, ini sebenarnya yang dijual kasetnya, Pak. Ini minyaknya. Dunia perdagangan bisnis melibatkan semua pihak. Bab, Lu tahu ngomongnya gitu kenapa? Kenapa? Takut jenggotnya lepas. Gimana? Kalau kaf. Ini kalau beli ini lagunya lagu apa nih? Lagunya enak, enak. Enak-enak aja, enak-enak gitu. لغة العربية قلقلة. Enak, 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 enak. Hati-hati lak-lakan pedal. Anda datang ke sini, maaf. Itu hati-hati parkir mobil jangan di situ. Kenapa? Di sana banyak yang berebut parkiran. Iya. Hati-hati. Enggak apa-apa. Namanya siapa tadi? Usain. Hussein. Ngomongnya begitu sih, datang dari mana? Laghat al-Arabiyah, Anda punya pengalaman di Irak. Ngomongnya gitu lah, enak. Jangan ngeledek. Enggak. Jangan Bisa begitu juga. Ini begini ya. Ah, iya. Maaf, Anda langkain. Oh iya. Takut durhaka. Wanita. Iya. Ibu saya juga wanita. Gondil. Suaya. Yo, ije. Ana. Enak ngomongnya. Enak. Qalqala. Ana begini. Iya. Ini ente bisa pilih lagu apa? Oh, bisa lagu. Lagu ini Indonesia gitu bisa nggak? Bisa. Kalau beli parfum dapat lagu gitu. Beli parfum dapat lagu. Ini minyak ini. Minyak apa? Minyak apa? Oles. Oh, Kalau dia oles bisa kuat. Ah, yang bener. Ente nggak percaya bisa kuat 4 jam ente. Bisa kuat 4 jam Kuat ente. 4 jam. Ah. Kuat ngapain? Ngapain? Iya macul, tergantung ente. Bilang dong. Ngapain? Zaman sekarang harus pinter ngeles. Ada awet muda nggak, Bang? Ada awet muda. Iya mau. Yang awet tua juga ada. Awet muda. Yang nggak mati-mati mah. Oh, mau. Di air keras. Suaya. Gandel wa khana ya. Iya. Ah, itu bait qasidah tahun 70. Ana bukan pintar bahasa Arab. Naam. Apa naam? Iya. Naam aja nggak ngerti. Apa naam? Kalau anak kecil tuh naam.